السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنك لعلى خلق عظيم. والصلاة والسلام على رسوله القائل: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أما بعد. Dewan Harian Yayasan Pondok Pesantren Al-Halimi, para asatiz asatizah, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian rahimakumullah. Syukur alhamdulillah, sampai dengan tanggal 19 bulan Rabiul Awal, tiang pelungguh masih tetap ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi hamba-hambanya yang beriman, menjadi hamba-hambanya yang muslim, menjadi hamba-hambanya yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Itu yang patut kita syukuri. Selanjutnya, leq saat mangkin niki sengaja ndeq tiang jauq kitab niki. Bukan berarti ndeq naraq ite kitab niki, ite leq bale niki. Tapi sengaja saya tidak membawa kitab karena tiang bermaksud niki untuk jari kajian kita adalah mengikuti junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang secara kebetulan pada bulan niki, menurut kesepakatan seluruh ahli sejarah Islam, dialah pada bulan ini dilahirkannya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, nebawah araq due jelo jari pembahasan tele ite. Isi pertama adalah membicarakan sifat si wajib tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian isi mustahil endah. Si kedua, mengukur sudah seberapa jauh kita mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah pengajian yang tiang hormati, sampun tiang maklum bahwa salah sopoq lengan leq rukun iman niki adalah percaya kepada rasul-rasul Allah. Pertama, amantu billah, yang kedua, wa malaikatihi, yang ketiga, wa kutubihi, yang keempat, wa rusulihi, yang kelima, wal yaumil akhiri, yang keenam, wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallah. Atau bait rukun iman isi keempat mangkin niki, yaitu beriman kepada rasul-rasul Allah. Terutama rasul Allah itu adalah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carante beriman tuh, cara kita beriman kepada Rasul Allah itu, yaitu mengimani sifat-sifat yang wajib kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada empat. Ada empat sifat yang wajib, mustahil tidak ada. Yaitu yang pertama adalah siddiq, yang artinya bertutur kata yang benar. Yang kedua adalah amanah. Lawanan daripada amanah itu adalah khianat. Bareste iji pada sekeq-sekeq, bareste tantan sekeq-sekeq maksudnya. Si ketelu, tablig. Tablig itu artinya menyampaikan. Yang keempat itu adalah fatanah, yang artinya adalah cerdik, cerdas, pandai. Nah, selanjutnya, yang pertama adalah siddiq. Itu sifat yang wajib ada pada diri Nabi Rasul alaihi wassalatu wassalam, terutama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya di sini bertutur kata dengan tutur kata yang benar. Lawanannya itu adalah kadzib, bohong. Mustahil para nabi rasul itu akan berkata bohong. Wajib dia benar. Nah, sekarang apa itu benar? Apa si aran tetu lamun basan teniki? Apa si aran tetu ini tu? Menurut ulama, terutama sekali ulama balaghah, yang namanya benar itu adalah kata-kata yang sesuai dengan kenyataan, fakta dan akta. Itu namanya benar. Teulangin. Si aran kata-kata benar ini tono adalah perkataan yang sesuai dengan kenyataan. Lawanannya adalah bohong, lelekaq. Si aran lelekaq ini tono adalah perkataan yang tidak sesuai dengan kenyataan. Ini adalah sifat pertama para nabi rasul alaihi wassalatu wassalam. Sekeq pun tono nabi rasul ini ndeqne araq isiq gen berbuat, berkata-kata bohong, lelekaq. Lalu timbul pertanyaan tono, makat Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam laeq ketikaqne tono, ketikaqne tono tetangkep isiq raja zalim kance sebiniqanne si aran Putri Sarah, Siti Sarah lamun caran kite tono. Karena tono menurut undang-undang leq negara zalim ini tono, lamun dengan tono liwat leq perbatasan negarane, wajib tono ne teinterogasi. Artine leq ite wajib tono ne teperiksa. Sehingga ketika ne teperiksa ini tono, peti, leq dalem peti ini ternyata araq sopoq dengan nine inges gati. Laguq mauq ikabar tono Nabi Ibrahim. Lamun tono dengan nine lekaq kance dengan mame atau liwat tono leq negara ini tono, lamun badaqang seninaqne tono pasti gen terampas senine ini tono. Laguq lamun badaqang yene tono semetonne, tono menurut undang-undangne negara apane raja zalim ini tono gen telepas, tebebasang. Nah, singkat cerita tono anteqne tono teinterogasi Nabi Ibrahim. Akhirnya sampai pertanyaan ini ton tipaq senine ini ton. Teketuan ma hazihi, man hazihi, saine. Anten jawab si Nabi Ibrahim, hazihi ukhti. Ne adalah semetonku. Nah, apakah Nabi Ibrahim tidak berbohong? Padahal seninaqne. Waalaikumsalam warahmatullah. Padahal seninaqne tun. Laguq badaqangne tun semetonne. Apakah itu tidak berbohong? Ndeq tun ndeq berbohong. Makat ndeq teparan berbohong. Karena ni ite lamun dengan ngeji ilmu badi, ilmu balaghah tun. Teparani iane aran kata-kata tauriah. Si aran kata-kata tauriah ini tun sopoq kalimat atau sopoq lafaz. Si bedowean arti due. Si pertama, araq makna yang dekat. Itu yang dipahami oleh kebanyakan orang. Ada makna jauh, itu yang dituju oleh si mutakallim, pembicara. Mbe-mbe teko dutene menurut ulama balaghah ikampuh. Sah hukumne, ndeq teberdose. Nah, Nabi Ibrahim maraq si beruq tun, hazihi ukhti, ne adalah semetonku. Ndeqne berdose tun. Ndeqne terhitung jadi dengan bohong. Tetapi tetap dinamakan dia adalah siddiq. Kenapa? Karena ite kan, isi aran saudara ini tun, pemahaman yang dekat adalah saudara sekandung, seibu, sebapak. Laguq antene yang dituju oleh Nabi Ibrahim bukan saudara sekandung, seibu, sebapak, atau saudara sebapak doang, atau saudara seibu doang, bukan itu. Laguq yang dituju oleh Nabi Ibrahim adalah saudara seagama. Al-Muslim akhul Muslim. Dengan Islam besemeton kance pade-pade Islam. Siti Sarah ye wah Islam, Nabi Ibrahim juga menyebarkan agama Islam. Maka cocok itu dinamakan menjadi saudara. Saudara seagama, saudara seiman, mbe toq pelehne tun. Laguq pemahaman orang banyak itu, makna dekatnya itu saudara ini maraq si beruq tun, semeton inaq amaq atau semeton sebapak atau semeton seibu doang. Itu namanya saudara. Jadi Nabi Ibrahim tun, jadi Nabi Ibrahim ini tun, ndeqne berbuat bohong. Pade maraq ketikaqne tun, teketuan tun sai ngancurang Tuhan tene Ibrahim. Nabi Ibrahim, "Bal fa'alahu hadza kabiruhum." Tetapi yang mengerjakan tun disembunyian, badan tun hadza kabiruhum ne paling beleq, ibarat paling beleq orang tun kan, den badang si nyedaq ie tun, si nyedaq ie tun ne, ie tersembunyi, yang meruntuhkan dia adalah aku. Bal fa'alahu ana. Wa hadza kabiruhum, ini yang paling beleq tun kan, anu, ndeqne berbohong tun. Kemudian, terutama sekali Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeqne uwah tun berbuat bohong. Mulai lengan masih beriq tun, lengan masih kanak-kanak. Kemudian tun jangkene jari tun konglomerat. Konglomerat ini pengusaha besar tun. Paran dina sugih Nabi ente tun. Lengan-lengan bajang Nabi ente tun wah jari konglomerat. Di tie paling julune lueq bueq tun dagangan. Kenapa? Kan karena praktik siddiq dia amalkan. Praktik jujur berkata benar. Ngenun tane bedagang. Karena sidiknya itu, para pelanggan-pelanggan ini ndeqne mele-mele belanje leq pedagang-pedagang lain tun. Baris lam dateng leq Muhammad ne tun. Ngumbe-ngumbe sine kesusu mele belanje tahanne diriqne tun. Basane bedagang Nabi tante teparan konglomerat kan. Irak care neke, Iran, kemudian Turki, kemudian Mesir, Ethiopia, terus negara-negara Jazirah Arab, negara-negara apa bideng-bideng ini tuh Sudan. Ya aningne lalu bedagang. Memang itu harus diikuti oleh pemuda-pemuda Islam. Tabah pergi merantau untuk mencari nafkah yang halal. Lamun neke kan, entah caker, entah segigi, entah pade bedagang, entah gili. Semai ide pade sugih tun kan. Coba ikuti Nabi tun. Satu waktu tun melanglang buana. Nah, tekembali tipaq Siddiq tun. Entane bedagang Nabi te ini tun polos tulen. Aji pire sine bait tun umpame leq majikan, entangkong tun. Entangkong ini baitne tun aji 3 dinar, badaqangne tenene baitku aji 3 dinar. Neke ge tejual iane aji 3 dinar setengah. Mele bait lam ndeq sabar. Laguq pas tun araqne budaqane aji 1 dinar setengah. Mele ji 2 dinar bait iane. Ngenun tane bedagang Nabi te. Ternyata setelah teselidiki ni ngenun tane bait iane leq majikanne. Aji 3 dinar badaqangne wah aji 3 dinar. Berbeda care neke kan ngeno. Lamun tengeregaq tun tangkong, ape jaq tun? Padahal ajine tangkong ini umpame tun ji 50.000, padahal baji karo belah tun. Karo belah wah side sebait Pak Haji ni tun. Padahal ji 50.000, baris regaq te iane tun ji 75.000. Deneman man jine tun. Aram ngeno side 120 ah si bait nine tun. 100 ah, mau 100, 100 ah, mau. Nuh, ngenun ten bedagang ten celang licik. Den turut cara Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangkaq tunu, Nabi te tunu paling julu nebueq dagangan. Timaq kemudian dateng umpame tipaq Turki tunu. Laguq idang paling julu nebueq tunu dagangan. Menurut riwayat tunu, dengan-dengan Mekah, Arab-Arab Mekah ini tunu iri hati iane tunu. Antene sepakat tunu neke te ngobral harga barang. Ante ndaq neloku barang lu Muhammad nine tun. Yan ten pade ngobral barang leq bawah harga yang sejualne si Nabi te jauh lebih rendah. Dengan jadi pelanggan ini jadi akhirne tun mindah iane tun belanje. Muhammad si mahalang tun dagangan. Laguq Nabi te tetep tun sabar. Bedagang dengan siddiq. Jualan dengan siddiq. Nah, demene wah bueq daganganne tun kapilah-kapilah Arab ini. Beruqne tipaq Nabi te, Nabi te tetep bedagang cara siddiq ini tun. Tapi apa efeknya tun? Ya tun kapilah-kapilah Arab selendenang ini uleq-uleq jauq pocol. Rugi tulen iane tun. Karena tun melene, apa, mele jatuhan harga barang Nabi te tun. Nabi te uleq-uleq membawa laba besar. Nu efek daripada siddiq, berkata-kata dengan benar, sesuai dengan kenyataan. Nah, ie nike ten si wajib teturut tun. Siddiq ini kan sifat nabi tun, nabi rasul. Isiq wajib teimanin ie ne tun. Neke deket tun sifat nabi te siddiq. Ite tewajibin ngeimanin ie tun. Laguq lucune tene makat ndeq teturut ie ne tun kan no. Apa artinya ini kan no? Apa artinya tene tepercaya tenu tipaq sifat sidik Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampir-ampir, ampir-ampir ndeq na araq tunu sidik ini neke. Terutama sekali tunu tipaq dengan jari pemimpin-pemimpin. Sulit tegen dait tunu isiq aran sidik. Sudah, tutup, tutup. Tutup dulu. Oke. Sulit gati tendait tunu siq aran sidik ini. Leq dengan-dengan jari pemimpin. Ite sejari rakyat ini tene tekibuli terus tunu. Teokokin, telekakin. Ngono. Ngumbe entan tegen ndeq idup melarat. Sengaqne tunu dengan atas-atas lelekak, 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 lelekak doang tunu. Coba kedene pade sidik maraq Nabinte tunu. Amun ndeq tegen idup tunu bahagia makmur. Kan, nah, ie tene kan. Entan lelekakne tunu pemimpin-pemimpin ini. Entan lelekak dan khianatne sekaligus tunu kan. Entanne tene pade ngelekakin ite. Misalne minyak tunu. Misalne minyak, ejine minyak ini umpame tunu. Araq aji 7.000 seliter. Ante lekakin itene tene. Malik kadang-kadang taekangne yen terus, ejine tunu eji 13.000 seliter. Dikali sekian ribu liter. Sekumbe ie tunu pade mauq nekan ini. Hasil lelekakne tunu kan. Hasil lekakne. Terus ite tene jari tetep jari dengan miskin, dengan miskin, miskin, miskin. Sebutne jari tukang-tukang lonto tunu jeke mate ndeq noh berubah nasibne tunu. Sebutne sejari kusir cidomo, cidomo, cidomo lonto jengke mate. Sebutne si ngembuq sisoq tunu ngembuq sisoq, sisoq lonto jengke mate tunu. No nasib rakyat akibat lengan leq pemimpin tunu ndeq ngikuti tunu sifat sidik, amanah, tablig, fatanah. Noroan ikuti si telu doang umpame tunu sidik, amanah, tablig ini tunu. Indonesia ini gene sugih sesugih-sugihne. Gente sugihan ite kance Abu Dhabi. Gente sugihan ite tunu kance Saudi Arabia. Karing ke Malaysia kecil tunu. Laguq karena ipade khianat tunu, ning Mahfud MD tunu. Lamun gen jujur tunu pemerintah ini ndeq nelekak, ndeq nekhianat. Neq masih idup tunu Pak Mahfud MD. Ndeq tepade pegawean, ndeq pade begawean, tetindoq ures bangan ore tunu. Gen temu gaji padan te 10 juta setiap bulan. 10 juta setiap bulan, 10 juta setiap bulan tunu. Berobat gratis, sekolah gratis. Ne penenra gratis tene. Ipade nyugihang diriq noro tunu. Meno kan jarine efek lengan leq dengan lelekak. Efek lengan leq dengan khianat. Ie jaq pade sugih setunu. Aning bekedek tunu paling rapat Singapura aning bekedek. Beli-beli tangkong piama tunu Singapura tak beli. Padahal tini lerembiga lueq tunu dagang dang bajur penoq ke wan beli aning Singapura tunu ini mandain Singapura tunu. Lau kepeng rakyat tunu lueq sin melot tunu kan. Nah, ie tene si wajib untuk generasi selanjutnya. Apal tunu sifat sidik, apal tunu sifat amanah, apal tunu sifat fatanah. Antiq ne maju negarante. Selame tene ndeq tengikuti tunu sifat Nabi Rasul. Isiq wajib siq empat ini tunu, selame no ngumbe-ngumbe makmurne, ngumbe-ngumbe Kembe kaya rayane negara, rakyat gen tetep jadi miskin waktu. Angkene nang ngaji sipat 20 pada tono. Amerika doang pada teneq ne tono. Rusia, Cina, wah gamaq ngiur tono sipat 20 sidik amanah tablig patana. Kan ngeno jarine tono. Nane sipat si pertama wajib tetaoq jari rukun iman. Ndeq te cuma wajib taoq iane, wajib tepraktikkan iane tono. Angkaq terutama tane dengan jari DPR mule tono. Ngeraos je pade ceket DPR ini tono. Laguqan tono ne sengene-ngene ini tono legang ne jamaq liwat tono, tente jari rakyat mesti beli tene suara ini tono. Kan ngono. Nah, isi kedua tono sipat si wajib tipaq Nabi Rasul ini tono. Ada sipat amanah. Lawanan dengan amanah ini tono adalah khianat. Angkaya anu tene, iberante antara sidik amanah ini tono. Dedua ne tene wajib tepercaya ini. Jadi sipat Nabi Rasul alaihi wassalatu wassalam. Dit endaq wajib tono tepraktikkan dalam hidup te berbangsa, dalam hidup te beragama. Searan amanah ini tono kan. Aman. Aman arti amanah ini tono tenang, nyaman, tentram. Ndeq naraq tono, ndeq naraq tono perasaan-perasaan isi mengganjel kita mengenai tidak percaya. Kan buktine tene. Bukti dengan de amanah ne Nabi tene. Allahu Akbar. Al-Quran tono sekian banyak suratnya, sekian banyak ayatnya. Ndeqne araq tono sekelimat pun tono si ndeqne sampean isi Nabi te tipaq umatne tono. Mulai dengan le Iqra terus selapuqne tono. Jangankan tono seayat, jangankan tono sesurat. Satu kalimat pun ndeqne araq tono. Ndeqne araq tono khianatine ite si Nabi te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang sudah begini diturunkan oleh Allah. Memang sudah begini saya disuruh menyampaikannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun tono ayat ini kan, walaupun ayat ini ngoreksi pribadi Nabi te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetep sampeang iane tono. Lamun ite kan, bila kata-kata itu akan menyentuh perasaan kita menjadi kecewa, niscaya ndeq temele tono. Ndeq temele tono gen sampeang iane bakalan ngilaqang diriqte. Laguq karena Nabi te tene dengan amanah. Walaupun tono menyangkut pribadinya, tetep tono, "Qulil haq walau kana murran. Qulil haq walau kana ala nafsik." Katakan yang benar itu sekalipun pahit. Katakan yang benar itu sekalipun mengancam dirimu sendiri. Tetep ne sampean isi Nabi te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tono terutama dalam surat Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Kan menurut riwayat tono, sopoq dengan bute tono, melene tono teican hidayah, mendapatkan petunjuk agama Islam dengan Nabi te, laguq Nabi te tono kenyengkene bergumal dengan orang-orang terhormat, dengan raja-raja, sehingga tono ndeqne pedulian tono dengan si bute mele mendapatkan hidayah, ndeqne pedulian si Nabi te. Ia te tesugulan te teturunan ayat abasa wa tawalla sampai seterusnya. Lamun umpama Nabi te ndeqne amanat ne, ndeq wah tesampean gen ngilaq-ngilaqang diriq te, ne tono kan. Laguq Nabi ente karena amanahnya, walaupun itu ayat menyentuh dirinya sendiri, tetap tunu disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangkaq lain di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Entane dengan munafik tunu. Entane dengan munafik tunu untuk menjatuhkan Nabi ente tunu. Tiap kali ni sembahyang dengan munafik ini doang jari ayatnya tunu, abasa wa tawalla ini tunu. Anten gedek Sayyidina Umar tunu, awas. Karing sekali bijari imam anten dibaca ayat ini, kupeleng beloding tunu. Kita tahu maksudnya si Sayyidina Umar adalah untuk menghina Nabi ente. Isine hina Nabi ente tunu ayat abasa wa tawalla. Menukan entan amanahne Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun tipaq dirine mesaq, tetep nebacan, tetep tetulis jari ayat Al-Quran jangke nike tunu. Ye paling de menangis dengan munafik nu. Ayat abasa wa tawalla ini tun. Laguq anton tujuan membaca masbur untuk menghina Nabi ente tun. Nauzubillah min zalik. Selanjutnya tene. Entan amanahne tunu Nabi ente kan. Masbur ente kembali ketika menjadi konglomerat tunu. Jadi pedagang. Ye doang paling julu ne bueq tunu daganganne. Karena ye paling julu ne bueq daganganne, ye paling julu ne uleq. Maka tene para kafilah dagang. Kadang-kadang berbulan-bulan tunu. Ye oro Nabi ente tunu sepatiqne lengan ngirimang seninaq anak jarine kepeng. Lamun si lain-lainne araq doang baris alasan. Lamun care nike kode tebeli minyak buraq seliter kepeng, nah udah jadi masalah. Kan ente tunu. Ngenuntan Nabi ente tunu. Sehingga umpame en uang dinar tunu kirimne. Si berupa dinar. Pire jaq kirimne uang dinar sekeno wah gene dait si seninaq anak jarine tunu. En uang dirham tunu kirimne, pire kirimne sekeno daitne tunu. Artine leq ite, nukerang ie pun kepeng ini ndeq tunu walaupun nilaine tetep sama. Andene logam tunu tukeran siq kertas, nilaine pade tunu. Lamun ite ndeq jari masalah ente. Laguqan karena Nabi ente sifat amanah, en logam tunu tekirim logam daitne, ndeq naraq tetukeran tunu isiq, ndeq naraq tetukeran siq rupiah, ndeq naraq tetukeran tunu isiq, ape aran, siq kertas. En kertas, uang kertas nekirim tunu, ndeqne araq uang kertas ini tunu gen tetukeran isiq uang logam, uang dinar, dan seterusnya. Ngeno entan amanahne Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie tene isiq sulit gati endah. Sulit gati tene tipaq pemerintah tunu untuk menemukan tunu pemimpin-pemimpin yang amanah maraq si beruq entene. Sulit tulen. Dengan laeq tunu memang sangi memang wah keturunan daraq ngeno juga ngeno. Sengan umpame ente minaq proposal ke kan tipaq pusat. Ngeno. Baris ante tebeng tunu umpame 500 juta. Kirim tipaq ite. Bau kedeqn tilah 500 juta pendeq. Paling-paling tipaq tene baris araq 50 juta, nutan tepotong sekene, nutan tepotong sekene, jari uang sekene, uang sekene, macem-macem sine istilah antum. Yang penting ante naraq teme tipaq kantong. Dan nu ye teparaning aran khianat. Ye aran khianat, khianat tu. Hukumne tunu adalah haram mutlak. Ndeq naraq barokahne. Leman dunie juga dateng akhirat timaq gen tanggung jawabin. Jangankan kepeng lueq tunu kan. Kan ye firman Allah tunu dalam surat At-Takatsur, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahim. Tsumma latarawunna ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Kemudian kamu akan ditanya pada hari kiamat itu nanti, anin na'im, mengenai nikmat-nikmat. Sangkali sopoq waktu ceritene Nabi tetun pada roah. Jeraqne roah tunu yantene bersabda tunu. Ne jemaq isiq pada kelorande ini gen teketuan jemaq tunu leq akhirat. Padahal ye halal. Ye halal tunu mesti tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Apalagi barang haram tunu. Apalagi ne lueq tunu sampai beratus-ratus juta. Apalagi ne sampai miliaran. Apalagi ne sampai triliunan. Nekan le migas. 10 dengan tunu, 1000 triliun tunu anu ne korupsine. 10 dengan, 10 dengan tunu 1000 triliun, berarti sekeq dengan tunu 100 triliun. Peran sekumbe sekarang setriliun ini tetuluk leq awal ini tene sang den kesedeng setriliun tene. Ngene lueq kepeng ne tunu. Allahu Akbar. Yang tegen kodu belanja tene kancan teselombok. Seumur hidup tun mungkin tun sekat ngeduit tun. Ye mesa-mesa ne pada melot ye tun kan. Ngunde tanden pada pokon tun pada belembah lelembar. Ngono. Ye entan kurang ajar, ye entan khianat ne tene pemimpin-pemimpin bangsa ini tene. Ngono ite demen be ite ne tun milik ye tun kan. Nah, alur bin denger ye ne tun anten malah tau diri ne tun. Paran diri kena jaga ne kan. Dia dengan sifat ne bikan dia jadi dengan Islam. Rukun dia jadi dengan beriman, rukun iman wajib te beriman tipaq Nabi Rasul. Wajib tau sifat Nabi Rasul lueq ne araq empat, sidik, amanah. Nah, selanjutne tunu sifat Nabi si ketelu ini tene, ye paling berat tene adalah sifat tabligh. Ye sifat paling bahaya tene tipaq Nabi Rasul adalah sifat tabligh. Arti tabligh ini tene nyampean ajaran agama Islam. Nyampean ajaran iman. Ya aran tabligh. Makat tunun paling bahaya. Lamun si nyampean leq ite, ngeno, tipaq padante Islam kecil tunu. Tiang bilang kelem samaran tesuruq anu tunu. Apa aranne? Pidato leq kelem Jumat, kelem Lebaran, kelem Mulud ini tene. Laguq sekecet pun ndeq naraq gangguan. Kumbene karena ite ceramah tunu leq batur te mesaq. Pade entan te beriman, pade entan te Islam. Ndeq naraq halangan, ndeq naraq gangguan tunu. Laguq nabi, para nabi rasul alaihi wassalatu wassalam, mesaqne tunu beriman. Terus tunu seluruh negara ini tunu dengan kafir. Ye taoqne tesuruq tunu betablig. Ye taoqne tesuruq nyampean. Model-model te ite beni kede ite pendeq tunu. Lelilir doang tiang de tiang beni tunu. Kecuali lamun tebareng anu jatun koramil. Tebareng polisi jatun, insyaallah dengan-dengan lamun mesaq-mesaq jatun de tebeni. Nah, Nabi ente terutama sekali tunu, Allahu Akbar. Wah terkenal tunu padahal dengan Arab ini tunu, "Al-A'rabu asyaddu kufran wa nifaqa." Orang Arab itu paling keras kekafirannya, fanatik tulen tunu leq agama kafirne tunu. Dan paling munafik, orang munafik itu adalah orang Arab. Ye tunu tan tesuruq nyampean. Engke. Lamun ndeq tetulaqang sifat tablig, ndeq naraq dengan guru. Waalaikumsalam warahmatullah. Sengaq tunu efekne tunu berat lalo. Nabi ente tunu leq sopoq waktu nyampean tunu bertablig lamun caran ite tunu. Lamun tabligan ini jadi bagus-bagus tunu si bauk-bauk ini tunu. Laguq antonukan lebih pada maraq ite teneh, tipaq nyampean cuma batur pada beriman. Tipaq nyampean cuma batur pada Islam tu. Laguq Nabi ente tunu kenyeng kene fanatik sampai tegelarin dengan Arabin dengan Arab jahiliyah. Ben jahil tunu ben liah. Engke. Ia taun tesuruh nyampean ajaran Islam. Dakonu sampean tunu menurut riwayat taek yani Jabal Qubais. Lai araq-araq Jabal Qubais di Mekah lai. Laguq anekan dina araq ia tepinaq jari istana. Ia taun tesuruh tunu nyampean isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teni nyurak andang timur, andang laut, andang daya, andang barat. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Eh, manusia, sembah Tuhante. Dendeq sembah berhala, dendeq sembah patung, dendeq sembah pekong, ya kena tu. Alladzi khalaqakum, yang adalah Allah, Tuhan kamu menciptakan kamu. Andang daya malik sekali ngena, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum. Andang laut masih ngeno, andang barat masih ngeno. Ia dengerna tunus dengan jahiliyah, dengan kafir. Dan begreot aten tun kurang ajar jari kanak lu Muhammad ini nani. Tunus jari sponsorna tun Abu Jahal, jaq aran Abu Jahal, jaq aran tunukan rendang Abu Jahal tun. Paling nuaq lu Muhammad ini jari kanak nani. Anten kumpulan tunu tokoh-tokoh masyarakat. Neke ngene batur. Araq taun girang musyawarah tunukan Darun Nadwah. Lamun neke caran ite nu kantor DPR tun. Untuk memutuskan segala sesuatu itu taun Darun Nadwah ini tun. Ngumbe entan tebendung nekene agaman lu Muhammad ini. Karena lamun ndeq te berupaya berusaha bendung ia tene satu persatu. Tene dengan Mekah ini gene kinut tipaq ia nurut agama lu Muhammad. Padahal ia Muhammad ini tunu Tuhan sembahne inden penggitang. Lamun ite Tuhan te 370 pepatung. 370 lueq pepatung ne tunu isiq araq leq sekiteran, leq isiq araq sekitar Ka'bah tunu. Masing-masing tunu kabilah ini beliang Tuhan dengan. Nah, ante naraq sopoq dengan Quraisy tunu aran Walid. Walid ini cerita paling gagah ne tunu ganteng, paling sugih, paling dermawan, paling berwibawa. Ia muni tun, lamun ngeno nine. Ku ngendeng leq side pade badaqang ku endah penduduk Mekah ante ndaq dateng tipaq bale due jelo due kelem. Makat ngeno-ngeno tun, sengaqne Mas Burin, balene tunu Walid ini pinaqne jari dapur umum. Sai-sai lapah tun dateng uwah mangan. Besoh sugul tun tanpa bayaran, tanpa ada apa-apa. Ngenuntan dermawanne tun Walid. Yang tene Baitul patung Hubal. Jauh aning balene tun. Dembene dateng balene tun, anten kerengin sekereng bagus tun. Anten mereng-mereng si minyak sengeh. Mereng-mereng tun si rame, rampai bunga. Anten sembah iane due jelo due kelem. Mangan ndeq Walid ini tun, nginem ndeq, tindoq ndeq, tetep khusyuk due jelo due kelem leq hadepan tun Tuhan patung, patung apa aran Hubal tun. Nah, demene wah due jelo tun yang ten bedoa tun tipaq Tuhan tun Walid. Ningne bedoa tun, eh, gamaq Tuhan dikaji Tuhan Hubal. Badaq gamaq dikaji status lu Muhammad ini. Apakah tetu jadi nabi rasul atau ndeq? Kini nemuni tunu pepatung Hubal ini tunu. Muhammad kazab, la tuti'u. Lo Muhammad ini lelekak nu, dendeq turut ya nani. Si cemoh ne tunu antun Walid. Yan ten kelek tu Abu Jahal, te Abu Jahal, kelek Abu Silainang ini endah ni. Pada dateng aling balen. Apa araq? Baris tu taoq dateng balen. Yan ten kelek tu Silainang tokoh-tokoh Quraisy ini tu. Dan kena dengar ongkat pernyataan Tuhan te. Anten malah betul-betul taoq si jamaah status luq Muhammad itu. Ya tunu, anten berdoa malik khusyuk tu. Anten ketuan sempurna lueq dateng tokoh-tokoh Quraisy, tokoh-tokoh Arab. Badaq dike ji status luq Muhammad tetu jadi nabi rasul apa ndeq. Malik nemu ni tunu. Muhammad kazzab, la tuti'u. Lo Muhammad ini lelekaq, dendeq pada turut ya nani. Menu pepatung taoq muni tu. Nah, si cemoqne Abu Jahal tu. Anten bejoget tu Abu Jahal. Sambil bergoyang, sambil bernyanyi tu neke jaq taoqne dirine Muhammad tu. Anten kueh dengan Arab tu. Pada dateng batu tu. Lueq dengan dateng tu. Anten ketuan malik tu Tuhan siluq amin tu Walid ini. Tetep ongkat nemuni tu Muhammad kazzab, la tuti'u. Lo Muhammad ini lelekaq, dendeq pada turut ya na. Nah, neke ngumbe entan tene. Selapun terus tu pada nyurak tu dengan-dengan ini. Nyurakin Nabi te tu padahal memang itu Nabi te. Neke ngenen entan tene Abu Jahal dah inisiatif tu. Anten taoq dirine lo Muhammad ini tene ni. Teundang bae ketik. Baris anten ketuan Tuhan tebae leq julu anten taoq dirine tu jari manusie lelekaq tu. Ya anten teundang Nabi te tu. Si cemohne Nabi te parane gen tesuruq tu berdakwah. Parane gen tesuruq ceramah tu, jangankan dengan jari nabi tu tesuruq tundang ceramah. Ne bene ketuan Ustaz Tamam ten. Lamun tetundang ceramah ini timaq sakit-sakit tu. Kawe tekenyangan diri te tu. Baris serang ulih ceramah aning rumah sakit tu. Tetu pun. Senikmatne tu dengan ceramah ini. Ne apalagi jari nabi. Timaq ndeq teberkatan dan jadi masalah, yang penting araq amplop ne tu kan. Ngono. Timaq ndeq araq amplop tu, yang penting araq kepeng ne tu kan. Kanggo mesti. Lamun ndeq araq sama sekali sabar sih tu kan. Ngono. Ya antene teundang tu Nabi te. Si cemohne Nabi te anten tenaq tu Abdullah bin Mas'ud ente. Sang tebukaan hidayah tene dengan Arab ni. Anten dateng tu, demen dateng Nabi te tu selapuqne nyurakin Nabi te tu. Apa ni nemu ni Muhammad kazab, Muhammad kazab, Muhammad kazab ni coba tu. Wah dengan tu wah ngah Nabi te tu. Muhammad lekaq, Muhammad lekaq. Selapuqne maraq Nabi te lekaq tu, Allahu Akbar. Kurang-kurang mental tu kan. Laguq memang Nabi te tu aranne jari nabi. Lamun ite bete perilaq ngeno tu kan. Sang jeraq tu mele ngajarang tu ngeno. Tobat ngajarang anu gubuk meq nite sengen. Ah, laguq Nabi te ndeq tu. Apa jaq araq sangkan ngenen tan pada gelagat de pade. Denger Muhammad. Ning Abu Jahal tu. Neke meq taoq diriq meq nine. Anten roaq bian tu jari kanak bajan, kanak beruq meq beleq ante sangkan nene. Angkaq kumbe ku julu, denger nene. Engke Walid ni Abu Jahal tu. Bedoe tipaq Tuhan, anten bedoe lo Walid ini tu. Demen bedoe tu, anten bebadaq masih beruq ini tu. Sempun ite lo Muhammad ya Tuhan Hubal. Badaq dike ji leq julune statusne, tetep ongkat muni jadah pepatung ini tu. Ya Muhammad anta kazzab. Eh Muhammad anta lelekaq. Ni coba ngene Nabi te tu. Silaqne Nabi te tu, tu sambil tesurakin si dengan lueq. Ente Abdullah te uleq batine. Den kenaqne dengan Arab ini. Te uleq Nabi te tu. Sambil tiringin si surak-surakan. Nah, den man dateng balene tu Nabi te. Tao-tao araq sopoq dengan tu gagah gunggang jaran. Jaran beleq minyak bulune, alus bulune, turun dengan jaran. Ante ngucap salam, "Assalamualaika ya Rasulullah." Tejawab siq Nabi te no, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ten beketuan Nabi te no, "Nah, side ne rue-ruene ndeq jari dengan Mekah ne, nine. Ndeq kuah gitaq side, tumben kegitaq side, tetu Muhammad, tetu Rasulullah. Keji ndeq keji jari dengan Mekah. Bahkan keji niki ndeq keji bangse manusie, laguq keji bangse jin. Aran dikeji tene Abhar, aran dikeji Mahir bin Abhar. Taoq balen keji leq Palestin, taoq keji ndoton leq Gunung Tursina. Tiang idup lengan-lengan leq zaman Nabi Nuh keji wah masuk Islam sampai jangke mangkin. Jari berarti tene umur ji mini belo geni, pire ribu taun jaraqne tun bayangkan antare Nabi te kance Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Dakaq nemu siq tilah ting-ting tun gagah ganteng dengan ini. Lalu apa perlu nde dateng Nabi te tene? Keji kecewa ya Rasulullah. Apa kecewa yang den? Demen keji uleq aning Palestin tao-tao dateng bale tun seninaqne. Jengke bokok tun penenteng nangis. Isiq tangisan ie kecewa laloq. Ie kecewa laloq seninaq dikeji tipaq sopoq jin. Jin ini aran Musappar aranne tun. Jin ini aran Musappar aranne tun. Ie teme tun jin ini tipaq biwih patung Hubal. Demen ketuan ie ne tun ie muni tun bejawab tun jadah Musappar maraq Nabi te lelekah. Maraq Nabi te bohong. Suruqne dengan Arab dendeq ikutin ie ne. Terus ante tesurakin Nabi te. Sai gendeq-gendeq kecewa, sai gendeq aseq, sai gendeq nangis tun ngangenang Nabi ne tekenoq laloq. Allahu Akbar. Ne dengan jari jin tun ibu-ibu, bapak-bapak. Sing nu laloq cintene tipaq Nabi te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen ne denger tun ongkat pernyataan seninaq ne ndeqn satu apa tun. Anten bait kelewang. Terus anten tunggang jaran. Semendaq dateng Mekah tun. Secara kebetulan tun leq Gunung Marwah taun dait tun Musappar ini. Musparan aran de Musappar, Musparan ini tun. Antene demak tun, ubun-ubun langsung antene gorok. Peleng belongne, gantung dikeji otakne mesi Rasulullah leq Gunung Marwah. Lamun pelungguh dikeji kayun nyerian silaq tiang tenaq pelungguh ne. Ndeq aku percaye wah ni Nabi te tun. Ngeno. Ne jin bene Nabi te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, demen ngeno tun. Ie anten muni tun Musappar, jin Mahir bin Abhar ini tun. Lamun maraq niki Rasulullah perintah dikeji napi jaq taoq pelungguh dikayun merentah dikeji. Nah, lamun ngeno side teme tun aning biwih jin ini, oh, bagus. Anten ngeliap semendaq tun telang aran jaq jin dengan. Nekanten tulak Nabi te tun. Dengan-dengan Arab ini tun pade heran yang kene ngumbe bae malik le Muhammad nene. Demen dateng tun neke ngene tene batur ne semeton jari selapuqan. Sebab neke julu Tuhan, ketuan Tuhan de karing sekali ni. Abu Jahal doang tun paling lueq ongkat bacot ne jadah Abu Jahal ini. Ante Muhammad dengan nyudup padahal tebadaq ini. Lamun tebadaq sekali, due kali tenyudup ke entan dengan ndeq ne. Neke sebab ketuan yen, lamun neke de ketuan yen mele ku nyudup nine. Ngono. Lamun ngeno, tekelek malik le Walid tun. Yen ten bedoe khusyuk le Walid. Antene ketuan yen tun, ndeqne nyodu ya Tuhan dikeji le Muhammad ini tene mengenai status ne jari dengan lelekak ini te. Badaq karing sekali dikeji ngumbe status ne. Lain ning nemuni tun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. Ning nemuni tun, ya ayyuhan nas, atiullah wa atiur rasul. Dengan araq manusia selapuqne taat tipaq Allah, taat tipaq Rasulnya yang bernama Muhammad. Menu selapuqne pade kemomotan dengan Arab. Ne Abu Jahal tu ne, ye paling bejigar Abu Jahal ini. Teno mehang Tuhan tu. Nah, ne Tuhan kurang ajar, rere kemudian ini. Beru kulai no kami bebadaq ne. Neke malik lain pelan-pelan jamaq ko menjadi Tuhan ne nine tun. Anten demak tun patung Hubal nine. Anten pangkesan si Abu Jahal pelot matam bitin ne. Yang kebelaq otak Tuhan sinan tun Abu Jahal. Mai permunang tekayu mai tesedut binatang Tuhan ini ne nine. Merila doang anten sedut Tuhan si Abu Jahal tun. Nah, nentan tantangan Nabi te betablig tun. Jari ndeq nanu tun. Ndeqne maraq tuan guru, tuan guru ndeqne kegampang tun kan. Ndeqne araq halangan. Lamun Nabi nte tesurakin, tepelilaq, macem-macem tun. Laguq antun maraq basene juan tun enjoy saja kan. Hebatne tun Nabi, ye entan sifat tablig. Kan nabi-nabi lain ini tun, Nabi Ibrahim karena tablig tun, ye ketebakar. Jeng ketebakar ye ne tun kan isi api maraq gunung. Sekenuan juaq nabi-nabi si lain-lainang tun, ye paling berat tun sifat nabi adalah sifat tablig. Nah, ye tene mesti tene. Ye tene ante te harus tepada ikuti tene. Dendeq te cuma percaya doang. Sifat tablig itu kita ikuti dia. Mungkin tan te ikuti. Te menurut sabda Nabi te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walau ayah." Tolong aku menyampaikan ajaran Islam itu, walaupun kamu ketahui sekedar satu ayat. Jangankan tejari ustad, jangankan tejari tuan guru, jangankan tejari ulama. Andene tetaoq tun araq seayat sampean ajaran Islam ini, walaupun satu ayat, tipaq dengan si ndeq tetaoq, si ndeq netaoq tun. Umpame tun Fatihah doang taoq tetun, ajar anak jerinte, pepuainte tun Fatihah. Taoq itene sembahyang tun, ajar anak jerinte, pepuainte tun sembahyang. Taoq itene puase, ajar yene tun puase. Taoq ite nge'rab, ajaran i'rab. Taoq ite bace kitab, ajaran tun bace kitab. Ante selapuq te pade paham, selapuq te pade taoq tun ajaran agama Islam. Nun tante tesuruq ngikuti sifat tablig menu. Nah, selanjutne tun sifat isi wajib araq, mustahil ndeq araq ini tun adalah sifat fatanah. Arti fatanah ini tun pinter. Nah, iye tene malik lagi-lagi tene taoq kekurangan te. Wajib tepercayain ye ne tun. Maka sewaan tepercaya sebenarne ite wajib tepinter mesti tun. Si jari umatne tun. Mbe ntan bukti pinterne Nabi nte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal dengan awam, dengan buta huruf. Laguq antun Nabi nte ini cerdasne ndeq naraq kancene pade cerdasne tun. Mbe ntan cerdasne? Kan ketika ante turunan ayat Al-Quran, ndeq uah teulangin. Cuma taoqne teulang, taoqne ngendeng ulangan cuma leq ayat pertame doang, Iqra. Ma aqra'u. Iqra. Ma aqra'u. Begitu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam. Nah, leq ite kan carane teturunang ayat ini adalah malaikat dateng dengan membacakan. Suaqan tebacaan sekali Allahu Akbar lebihan siq kaset. Ngumbe jaq entan bace tenu siq malaikat Jibril, sehurup pun ndeq naraq kelupaqan. Jangankan sehurup, setitik pun ndeq naraq kelupaqan. Ngeno entan bace siq Nabi ente, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan betapa cerdasne. Neke kan ite umpame tengajarang te leq pondok, tengajarang te leq sekolahan. Wah, teajar ie ne te ne. Demen tetu ngaraqan tanya jawab, bau sine jawab. Laguq jemaq karing sekali dateng pak tetu. Ante teketuanang pelajaran soal liwat ini naraq tao bejawab. Menunjukkan ndeq naraq cerdas ne tenu kanak. Kumbe nante ndeq cerdas tenu kering lueq halangan. Jari halangan antare lene HP doang tenu teleqne. Uleq sekolah dengan leleq kitab, dengan leleq buku pelajaran, ie sejari teleq dengan kene tenu. Ie jari halangan, tantangan berat para siswa-siswi, santriwan, santriwati. Pade bediang HP kanak. Araq HP mbe? Araq laguq leq balen tentu lu ten den due ngudu HP jemaq uleq-uleq tu nyeke benar dengan doang ten. Dende pantu ie nenu saraqan kitab pade bace tunu. Badaq tunu mamiq bi badaq inaq bi tunu. Dende anu ko HP inaq me kitab saraqan beliang tunu kene. Molah kem jari dengan alim tunu. Lega ngoten ngedang-ngedang kepeng sekene ini tene. Itu kan tekudu untuk sang naraq panggilan mulut tene kan. Sang naraq panggilan ceramah tene ante tekudu ngene. Ha. Ie tene. Nutunu adalah cara paling gampang tunu. Laguqan tunu kan tane teturunan ayat ini tunu araq cara si sulit, sangat sulit gati. Lamun si sulit ini tunu kan antara lain tunu adalah isyarat. Araq ngeliwes sekali toq ngeliwes tunu. Terus taoq ne tane bace siq Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuh isi sulit. Laguq araq si lebih sulit baris. Nah, tene kan, lamun isyarat ini sulit-sulit gampang. Ite pun tunu taoq te tunu bacaan isyarat. Engke. Baus tebace tene lem bahasa isyarat ini ite. Misalne umpamakan, misalne umpamakan, lamun tetunu, lamun teliwat leq rembige tunu kan, ada itu isyarat. Dalam bahasa Arab tunu lampu merah ini isyarah nine tunu. Taoq tekenene tunu kan walaupun ndeq naraq tulisan, sekedar isyarat nyala lampu merah. Bacaan tunu berhenti, dilarang berjalan. Kan nuntan bacaan tunu bau siq tebace, sekedar isyarat. Lamun nyala lampu merah tu, lampu ijo tunu, bacaan tunu silahkan berjalan, selamat berjalan. Nukan bacaan tunu, laguq isyarat kudune kan, ngudu lampu ijo, lampu merah. Lamun nyala lampu kino, lampu kuning tunu hati-hati. Berjalan tapi hati-hati, ngenuntan tulisan bacaan, bau siq tebace ie ne tunu. Atau umpame tunu kanak bajang, betenaq merariq, jeraq mulut merariq auq, ente ngentek ten dedere ini tunu. Bau siq nebace taoq ne kenene tunu, walaupun ndeq muni, walaupun araq tulisan. Lamun ngentek ngene tunu, bacanya aku tidak mau sama kau. Carilah perempuan lain. Kan ngeno arti bacaan tunu. Laguq lamun lemaq ngangguq tunu, temerariq bejeraq mulut taoq. Ngeno. Ye setuju, aku mau menjadi suamimu seumur hidupku, kan ngeno. Ha. Bau siq tebace isyarat walaupun ndeq araq tulisan. Laguqan tunu araq isi sulit sekali. Laguq Nabi ente tunu kerni cerdik, pandai, fatanah. Bau siq nebace firman Allah. Siq berupa anu tunu kelentengan nine muni tunu. Lamun ite pekenene tunu kan ndeq tetaoq ie ne. Kumbeq ne, karena ndeq cerdas. Lamun Nabi ente taoq kenene, oh, ne, ten. Anten suruq tunu sahabat Zaid bin Sabit untuk nulis ie ne araq firman Allah turun ngene-ngene. Lamun ite tenekan, Jangankan turun, jangankan turun, turun masuk beri. Arti mimpi ente ben ndeq tetaoq ya ne teneq. Kadang-kadang bilang kelem teneq tepade ngimpi. Laguq ndeq tetaoq maknene teneq impi ini. Apakah ie bagus ataukah ie lenge tunukan nu. Oh, bareh side paran te bagus dang tao-tao ie lenge. Paran te tuni lenge dang tao-tao ie bagus impi te. Kumbeq nante ndeq tetaoq ie ne, karena ite ndeq sipat patanaq. Entan endah tun, entan ndeq patanaq masih beruq ini tun. Te tajar neke. Baris dateng bale belum tentu teinget ya ne. Lamun Nabi ente terus menerus tun. Ne inget ya ne tun. Ape jaq tun isiq wah ne denger. Ape jaq tun siq wah ne serioqan. Nano wajib teberiman tipaq Nabi ente, nabi-nabi Israel endah tun yang bersifat patanaq. Ya teneq isiq perlu tetirut, walaupun ndeq bau-bau isiq 100%. Mene-mene 2,5% teikuti patanaq Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah gen tejari dengan pinter teneq. Laguqan kan kebanyakan teneq. Kebanyakan ite ini masih demen bodoh tun. Ite masih demen bodoh jadi dengan Islam. Demen diperbodoh. Padahal teneq isiq paling julune teneq agame ngewajibin pemelukne tono untuk menuntut ilmu ite teneq adalah orang Islam. Nabi ente sejak awal mengatakan, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Menuntut ilmu itu hukumnya wajib atas orang laki-laki yang beriman dan atas orang perempuan yang mukminah. Wajib hukumne tono. Laguqan teneq kan Allahu Akbar. Masih beruq ente ne siq demen tebodoh tun. Buktine teneq kanak-kanak pondok tun. Tiang sering nyobaq ye kanak pondok ini tun. Sai mele perei kanak tun. Selapuq ngangkat timet tun. Tiang mamiq tiang ini. Kadang kanak nine-nine ini tun. Nyurak ye ne. Mele, mele, mele. Siq demen ndeq belajar tun. Yang terketinggalan jauh leq masalah ilmu. Sementare tun kanak Jepang ceritene tun. Lamun telat doang gurune dateng ajaran tun tuntutne ye ne. Side telat ne sekian menit Pak Guru ne. Harus potong tun anu de honor de. Lamun teneq pade demen kanak-kanak ni beketuan ni juluq mau mamiq ngajarang pendeq ni. Den mau alhamdulillah. Den mau mamiq ni ngajarang tun alhamdulillah ni tun. Lamun tun kanak Jepang jaq tun bedemo jan tipaq kepala sekolah ni tun. Den belajar araq due jelo ben den dateng gurune demone kepala sekolah ni tun. Ite sekolah teneq untuk mendapatkan ilmu. Terus bakat den araq dateng teneq dan sing ngajar ite ilmu. Ngumbe tandaqne ne. Yang den pinter-pinter kanak Jepang tun. Seharusne teneq kan menurut Nabi ente tun. Khudil hikmah walau min famil kalbi. Bait ilmu ini tun walaupun datengne tun lengan leq biwih basong. Andene enaraq tun basong tao ngajaran. Bait ilmu basong ini tun. Bait ilmune teteh basongne tun. Apalagi sing ngajar ite teneq kan. Apalagi sing ngajar ite teneq kan dengan alim tun. Laguq separo pilih-pilih tun sing ngajarang tun. Jero sidi ekyong kon di kampung dengan tun. Dendeq ngeno kan. La tanzur ila man qal, fanzur ila ma qal. Dendeq engat dengan si muni ini tun. Laguq tun bait tun manfaat ongkatne si muni. Ye si perlu leq ite teneq. Nah, selanjutnya. Jadi, jam pire jiwaq ni? Jam pire jiwaq ni? Setengah? 5.30, astagfirullahaladzim. Oke, setengah. Mule karing sekeq, mule tengukur, tengukur sekumbe wah tun sunnah Nabi ente bau side turut ye ne teneq. Laguq insyaallah kalueq nuah bau side turut teneq kan anu. Jadi kesimpulannya tene, si pertama, teberiman tipaq Nabi Rasul. Kemudian tono anteq wajib teimanin sifatne si empat. Si pertama siddiq, kedua amanah, ketelu tablig, si keempat fatanah. Ndeqne cuma wajib teimanin doang, tapi wajib teturut Nabi tetenu jadi dengan siddiq. Nabi tetenu siddiq, ite wajib tesiddiq. Nabi tetenu amanah, ite wajib teamanah. Nabi tetenu tablig, ite wajib tetablig. Walaupun tetablig nu tipaq anak jari ente, pepuai ente tenukan. Nabi tetenu fatanah, wajib tetenu tebelajar. Hukumne wajib tebelajar. Dendeq lengah, dendeq lali. Ni akibatne ite lengah lali ini tunu, teremehang ite siq dengan kafir tunu. Remehang ite siq dengan kafir, ndeq tetaoq ape-ape, ekonomi ndeq tetaoq, tunu matematika ndeq tetaoq, minaq bom ndeq tetaoq, minaq nuklir ndeq tetaoq, minaq kapal ndeq tetaoq. Si taun tepinaq cuma sendok kance awis tunu. Sendok awis jaq ape kenane tunu kan anu. Nah, karena nu tene, dendeq tunu bersikap ente wah tunu kanak. Ente masih pade bajang. Dendeq bersikap timaq tetoaq. Sekin tetoaq tunu, sekin terajin tunu. Lueq dengan ani, dengan toaq tunu, ngaji tunu. Ente jari alim pinter, jari syekh pengarang, jari waliullah. Bahkan tunu kan nu. Karena Nabi ente nyuruh ite tunu, ape aran, menuntut ilmu wajib. Jemaah yang tiang hormati, ye tene si pengajian te. Mesti lueq setunu kan uswatun hasanah dengan Nabi ente. Cuma dedang simpati ne bos teturut yang tunu, Allahu Akbar. Maju tulen ite ne tun jadi hamba Allah. Atas perhatian tiang ucapkan banyak terima kasih. Segala khilaf kekurangan tiang nunas maaf. Jadi ndeq araq pertanyaan, cuma ceramah biasa ne kan. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Nyalakan pelita di depan serambi, menari di kota, menimbun pita. Siapa saja yang cinta kepada Nabi akan dirindukan oleh bidadari syurga. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.